Pa un prison nobo mi ta kere mas ku 15 aña kaba. Esei ta un diskushon ku ta andando pa tempu. Loke ku ta sorpresa nos, ku kada bes ku e minister aki wòrdu konfrontá ku e realidat di su mal maneho, e ta sali bisa: "No, ta traha un prison nobo." Un prison nobo no ta e solushon pa tur e problema ku nos tin na momento aki. Prison nobo ta aliviá hopi kos, pasobra ku e manera ku e prison ku ta konstruí ta hasié mas kompliká pa pone sierto programa den práktika, pero realidat di bida ta asina, ku no por skonde solamente tras di e prison bieu. E realidat di bida ta ku e minister aki su prioridatnan tur tabata robes i e pasonan ku el a tuma no a konkluí e promesa ku el a hasi. E minister aki, na mi rekordá por un ratu, el a primintí shelu i tera ora ku e tabata den oposishon, pasobra ora bo ta sinta na banda, bo sa mihó ku tur hende kon tur kos ta funshoná. Na 2017, tabatin un rapòrt trahá kaminda ku inspectie di gevangeniswezen na Hulanda, a inspekshon pa mi petishon. Di ku nan bo bin hasi un inspekshon, bisa nos komo un organisashon ku ta kustumá di esaki, e puntonan ku ta malo i e konsehonan kon ta sigui pusha. Nan a bin a traha rapòrt, nos a traha ku e rapòrt ku nan a bini kuné, traha plannan i nos a laga tur kos kla pa e minister akinan. Ora ku nan a bini bèk na 2017, nan a konstatá ku tin progreso, tin programanan, tin diferente kos a kuminsá pasa. Ora e meneer aki a bini na 2018, el a para tur kos. A sali un rapòrt bisando ku prison a bai grandemente atras na 2018. E no a hasi nada. Na 2019, inspectie mester a bini a bisa nos no ta bin mas, pasobra ku e minister aki no ta por ni a nombra un management team òf un direktor òf un lider pa prison. Nos no ta bin. Ora ku kasi na fin di 2019 ku toch un direktor a wòrdu nombrá temporalmente, e ora e inspectie bin toch, inspectie konstatá un situashon devastador. Na 2020, na 2020, nan a bolbe bin bèk i nan a bisa: "Minister, tende, nos a mira ku tin plan traha trobe, tin un direktor i tin bon idea, pero nos no a mira nada den ehekushon, ku no ta mira ningun progreso." Anto minister sali bisa: "No, e rapòrt ta tremendo." Un rapòrt ku ta bisa bo gewoon ku nada a kambia desde ku b'a tuma lugá, el a bai atras so. Anto parti mas tristu mi ta ta, ku ora ku el denunsiá e situashon awe, ya, situashon awe nos na 2021, lugá di bo sali bisa: "Ok, mi ta bai tira un bista pa bèrdat si loke trahadó ta bisa, ku tin hendenan será manera animal den prison e mundu." Anto no hendenan grandi ku kuminsá por resistí esaki, muchanan menor di edat será manera animal, ku no ta hasi nada ku nan entendí. Anto ki bo ta sali bisa: "No, mi tin un rapòrt di 2020 ku ta bisa ku kos ta bon." Mi ke bo no ta normal. Mi ta sinseramente bisa ku bo no ta normal. Si bo hende bisa bo awor ku nan tin un aksidente na rotonde di Kas di Partido, bo ta bisa: "No, bo sa aki 3 ora pasá no pasa, no tin nada." Pero sendo ke men ku awor ku bo tin un problema, ki ora kon ki sorto di hende bo ta? Si nan ta bisa bo tin un kos pasá ainda, bo ta bisa: "No, ami no bai wak. Mi ta djis wak ku awe mainta 8, 9 ora òf 10 ora pasá, m'a mira ku m'a pasa no tin nada." Mi ke pueblo komprondé mi. E hòmber aki ta un hende ku a bisti un sapato. No, awor ku e ta kana, e ta trompiká. Sapato asina grandi pa e pober, e ta kana, sapato ta bati den otro, chop, plop, plop, e ta kana paso e sapato ta muchu grandi p'e. Nos ta kòrda e manera aki kore kumpra bachi tempu aya. Ora el a bira minister, bo no kòrda e bachi ta puntá asina, su barriga ta puntá den dje, pasobra el a kumpra e bachi hopi trempan. Pone den kasha, e bachi bira chikitu p'e, pa dia el a bira minister. Anto ora bo a bira minister, awor resultado bo ta ku un bachi, tur bo barriga puntá, sapato asina grandi, bo no por handle e kos akinan. Anto lugá di bo bisa ku mi ta tene honor na mi mes, baha bai pa stòp e blunder bo a kometé over di bo periodo. Nos ta kòrda di bo promé aktonan ku bo hasi, ta laga pedofilnan bai. Ya? Anto asina e pueblo a keda, mi ke hamber riba bo, pasobra ku bo ta tin hòmber ku ta tin tur solushon. Bo ta tin hòmber ku a permití pueblo ku bo ta kumpra, bo ta kòrda prensa, e ta bai kumpra poko kashi ku ta kosta 3 euro na Hulanda, na Rotterdam. Anto ta binga kashi ne, ta buta nan, anto tur komunidat ta kaba na Aruba. Te dia di awe mi kumpra niun kashi di 3 euro i nada un kambia. El a primintí nos ku ora ku e bira minister, e ta bai e ta hòmber ku ta bai inventá wiel. Pasobra ya kaba e tin wiel pa solushon. Pasobra ku el a bisa tur hende ta bai alarma na Aruba na nan kas. Si nan ka kumpra aña, pero fe djena no haña. Tur loto nan lo haña alarma. Niun haña. Tur hende lo haña kámara hasta ku el a primintí. Lugar di lo tambe lo haña kámara. Te dia di awe, pasobra ora ku bo ta soña, ora bo ta biba den mundu di fantasia, mundu infantil, bo e kon aki por. Bo por skibi buki, bo por pone plak prentjes, bo sa traha un storia bunita. Pero realidat di bida ta ku loke nos ta biba awe, e agreshon, e violensia, e matamentu, tur esei ta parti di e bida real. Anto bo tin ku deal kuné. Anto si bo ke ta minister van Justisia, deal kuné manera un hende madurá i hende grandi.